Dipinta saya kasih. Bilang wangi aja denger. Buka, buka. Oh, buka dulu ya. Emang termos. Kirain makan sama plastiknya. A ya, A. Aduh, ini enak banget nih. A, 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 A. Enak banget kan? Gerandangan mana yang makan kudu? Makanya di sini, Om. Oh, iya, iya. Iya. Tuh, di sini, Om. Ya, makan. Makan. Ayo semangat. Ye, makan, Pentok, makan, makan, Habisin. telan, habisin. telan. Wey. Ayo, kan kita ubah. Eh, panas, panas. Habisin. Habisin. Enak ya? Suapin, suapin. Eh, suapin. Eh, suapin, eh, ini. Suapin. Lu cap jempol suruh makan. Makan. Enak kan? Eh giginya copot. Eh, giginya copot. Eh, demi apapun gitu. Cabenya gede banget. Minum. Pan, Minum, men. heh. Lu nggak kira-kira cabenya pakai celana pendek lagi? Ah, udahlah. Eh, sama Ipama. Bukan. Keke. Pedes, pedes. Eh, pedes, Bang. Eh, di situ jongkok. Nggak ada situ. Tuh, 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 tuh. Minum. Minum. Tuh, tuh, tuh. Bentar. Tuh, tuh, langsung, Pak, mau pembukaan, Pak. Sedotannya, Ya wes guys. kasih itu lah. Bang, ini pedes banget. Ini cabai apa mulut Ini netizen cabenya sih? ini nggak ada ya? Ini nggak ada. Nggak ada sih. Udah dikit aja. Ini saya ada cabai. Panas, Aduh, panas. Nih minum dulu. Minum. kasih ya. Siap, Minum. bener. Itu gelas udah berdebu itu. Aduh. Bang, udah, gue nyerah deh, Bang. Eh, menyerah kemana? Masa pentol ada cabenya, cabenya gonteng 3 lagi. Udah. Kesel gue. Oke, yang peserta berikut adalah Atta Gledek. Asia! Ya! Bangun! Bang! Ini apaan sih lo? Lu kenapa sih lo? Lu ngapain? Gua tuh ngapain? Aman. Sabret, sabret. Rekomen. Siap. Ata, men. Eh, Atta. Yoi. Atta kok gosong begini? Wah, Atta Gledek. Eh, kosong ini lama lo. Saya ke Gunung Kawi, lugin petir. Asia, Ben. Gimana? Eh, shh. Jangan diketawain tambah gosong. Aduh, ya Allah. Gimana? Jadi, mau apa dia nih? Saya kan mau ikut lomba. Nah, coba lu praktek gimana sih seorang gelandangan itu waktu Atta jadi gelandangan? Oke guys, sekarang Atta mau jadi gelandangan, ya. Tolong subscribe, komen, like, siap. Ya, Gelandangan, gelandangan. gelandangan sih jadi gelandangan. Gelandangan, gelandangan. Wah, keinjak. Aduh, sakit perut. Gelandangan. Gelandangannya pakai jaket kulit. Wah, Kasih apa ya? makan Pak. Iya. Dia belum makan udah 7 hari. Maaf. Layangannya itu. Hei, hei. Itu layangan. Yang lu tarik apaan? Layangan ada dua. Mana layangannya? Layangannya mana? Layangan. Layangannya mana? Ini Layangan di sini apa yang lu tarik ke sono? Ya lawai kelawakan. Aduh. Layangannya mana, Mas Bolot? Ini Ini. Oh. Itu bawa apaan itu? Itu. biasa buat makan malam. Iya, apaan? Gua kalau malam gak makan buah-buahan nggak enak. Coba lu praktekin yang jadi itu. Buah-buahan. Jadi gembel. Iya, gua ngerti. Yang ini dia ya. Buah-buahan. Iya. Kan tadi itu. Iya. Allahu Akbar. Gembel, Iya, kasih saya. duit. Kasih duit. Cium tangan yang punya duit. Kalau ada orang kasih duit. Coba. Lu, Kenapa kayak kepala sekolah cium tangan? Kan bayam yang itu. Ini si Atta jadi gelandangan. Coba ini. Oh. Nggak ada pakai layangan. Yang minta narik layangan siapa? Yang suruh pegang layangan siapa? Ini bukan main layangan. Jadi masalah nih. Ya, jadi lu jadi masalah. Ini lagi lomba tuh nangis. Saya lagi lomba. Nah, kalau emaknya kemari kan tuh sendiri emaknya kalau ngomel 3 album. Kasih. Lu Nah, tunjukin ini Atta jadi gelandangan. Nah, lu kasih ini tuh kantongnya biar dilihat sama dia, biar dipegang. Apa? Mana? Kasih Ya. makanan saya jadi Bisa, nggak bisa, nggak bisa. Enggak, ini ceritanya saya jadi gelandangan, saya minta dikasih. Nih. Iya. Coba tante yang Nggak ngomong, ya. bisa. Buat gua ini mah, buset. Astagfirullah. Lo beli. Lah, lu ikut briefing nggak sih tadi? Hah? Marah dulu dong, Pak Jarwo. Iya. Pak Bolot, Ya. itu makanannya boleh aku minta nggak? Buah-buahan. Buat aku. Boleh ya? Boleh? Boleh nih. Tuh kan Pak Bolot mah memang paling baik. Cakep. Pokoknya apa yang dipinta saya kasih. Tapi yang wangi aja lu denger. Buka Oh, buka dulu ya. Emang termos. Kirain makan sama plastiknya. Ah ya, aduh ini enak banget nih. Enak banget. Tahu, gelandangan mana yang makan mengkudu? Nih Lu sehat. lu tuh kalau gelandangan nggak? Iya sama gelandangan tuh apa aja dimakan. Iya, kalau yang apa aja dimakan tuh orang gila. Gelandangan tetap makan nasi. Buah. Sekarang langsung kita panggilkan pasangan dari Atta Gledek. Oh. Aurel. Aurel. Ada orang? Ada. Oh my God. Hah? Lu malu main tabrak-tabrak aja. Aurel. Aurel. Kamu kenapa nyusul sih? Aurel. Aurel bukannya balok, Rel. Ah, balok Rel. Barangan lu. Sayang. Bunda tuh nitipin aku sama kamu. Lu pernah lihat orang pacaran nggak? Kenapa? Orang pacaran dielus di kopyok. Iya, enggak. Bunda kan ngomong. Atta, titip Aurel ya. Ya ampun. Aduh, apa kabar? Aku tahu. Kamu suka bunga kan? Aku bawa bunga buat kamu. Boleh lu. Ya siapa yang nebang nih? Tadi putus, tadi gede nih. Itu serai. Ini mana ada bunganya. Ini serai. Oh, itu serai. Kalau Betawi bercanda, salam ya, Miss Serai, kayak gitu. Iya, salam serai maksudnya gitu. Yaudah deh. Gimana? Kamu Lu muka apa jok mobil? Emang kenapa orang Itu pada cakep? cakep dari mana? sih? Si keke, ki mana keke? Oh iya, kurang satu pesertanya. Oh ada, keke. Aduh, udah deh, gue nggak tahu gue udah nyerah deh mau ngapain. Aduh, tapi kayak gue disuruh pulang lagi jadi kaki, pulang lagi jadi apa? Ya, tetap semangat semuanya ya. Semangat dong, semangat dong. Walaupun tadi pesertanya adalah peserta yang KW Iya. dan tidak terpilih yang bisa memviralkan kampung kita, semua tetap semangat, kita akan lanjutkan. Lanjut, lanjut. Kembali di Tips and Trick menjadi viral. Ya. Ikuti. Kebalik lo ke sono, kameranya depan. Ikuti. Sonok sini. Ikuti, ikuti. Di sini kameranya. Warga di mana-mana. Oh, iya Warga. sih. Iya. Tuh. Ada. Nah, kita harus menang. Ya. Kita harus Apaan lu menang. terbesar? Ya. Apa yang ini. besar? TikTok. Dia nanya. Lombanya, sendiri. lombanya. Oh, iya. Yang nanya sendiri yang nunduk. Ya, oke. Latihan. Intonasi. Ah. Jadi nanti Oke. ada yang Ambil piring dulu. mau ngapain ngambil piring? Buat nasinya. Intonasi. Nada, begitu. Tekanan nada supaya yang menjelas Nyanyi. bukan yang nyanyi siapa? Itu tadi minta into. Bukan Itu intro. Ya intonasi.